Besar, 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 besar. Besar ya. Oh, sana. Biarkan dia. Oh, kan patung. Lepas dah. Ini bisa buat umpan ikan, mancing ikan besar ini. Ini ke dia. Bagi kamera. Oh, wow. Patung. No, wala pati na bilang Patung. bawang kaneng. Mengembang. Saya lagi mau umpan di pancing. Mancing, siap. Mantap jiwa. Biar mas, biar tenang. Saya sampai ngojek tak boleh sih. Maaf. Oh, tipis. Bang. Besar.
kuning. Keko. Oh, ini bisa. Mantap. Oh, satu strike. Ini baru kuning. Ini halus. Wih, ya, sip. Lanjut. Mana? Ini bola naga tadi gede. Di bahu. Awas. Oh. Semua, Bi. Belum semua, coy. Mantap. No. Oh, mantap jiwa. Ayo terus. Oke, Abah melakukan serangan. Iya, masih Abah, masih. Lapar pun hilang, haus pun hilang. Wih, mutar-mutar, wih, besar ternyata, saudara-saudara. Baung koneng tipis, bawang putih, Pak. Baung kuning lumayan besar ternyata. Tahu. Kita pindah, lempar. Nah, ini dia. Sutrek. Apa sutrek? Sutris nggak bisa mancing kau. Kalau saya kayak banget sutris. Nah, mantap nih. Bawang kuning. Bismillahirrahmanirrahim. Sempurna. Cepat bakal sih. Aku belum suka. Hei. Amankan buat mancing ikan besar. Kita mesti sekok di tangan. Mana sih? Oh, maaf ya tadi nggak kerekam sih. Salahnya itu.
Nah, ada. Besar nih. Oh, kenapa? Biarkan dia. Oke. Apa? Lawang. Besarnya. Kenapa? Biarkan dia loyo. Besarnya capit kita mana bah? Besarnya. Wah, abah mau capitnya Ustaz Ulun. Besar coy. Wih. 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 Mantap coy. Angkatnya langsung mumunan. Anak pantingnya. Oh, cuping. Copet coba tarik ke atas coba. Ya. Besarnya lawang. Kita dapat ikan banget bah, lihat bah. Sini bah. Nah, bah. Kita dapat ikan lawang guys, besar. Mantap jiwa, jos gandos. Uhuy. Nah, itu penggalan. Ya, besar. Bawang podang, bawang kuning. Oke. Kelihatan nggak sih? Waduh, nggak kelihatan. Mantap ya. Terpaksa ini, katanya nggak kelihatan dan matahari gitu. Oke, terus gandes bawang kuning. Dalam ya sini ini. Kok besar ya? Baru mulai kan? Baru lempar.
bawang lagi, bawang kuning cuma agak kecil ya. Itu lumayan lah. Gendes, mantap. Baru lempar bro. Mantap. Wah, kok ini baru besar. Oh, ada malah. Baru tahu. Mana itu? Kaget banget. Dua itu nih. Allah. Untung masih ada. Tambahan bawang koneng. Strek. Ya. Itu tomat loh nyambar di pinggir-pinggir kita nih, bro. Bawang lagi. Mantap. Cacing kita habis ya, kita pakai kucur. Ya, strike. Ya. Mantap. Khusus bawang. Wih, mantap. Karena kita kehabisan umpan mas bro, cacing kita habis. Dan ini hasil kita ya. Alhamdulillah dapat baung sama jackpot. Ini ikan lawang kami bilang sini, bukan patin ya. Nah, ikan-ikan yang kecil lainnya. Mantap. Jangan lupa mancing mas bro.